Audio Jungle. Hello guys, tuni kha hin bol ding u chu ahile, koi tabang Google account a phone a nei kin lock sa, a password kihe talou ho chu, a password pa chu iti mu thei ding, iti het thei kit ding ham ti pa chu eihin bol diu ahin, chuchu nahon jong lunglut tah in neihin vetpi uvin chule, ngailutna jal in share chu neihin bolpi uvin tin kahin tem e, tun pan tau hite. Amasan na Gmail app chin lut in lang, le chunga jit lang in khun na account khun lut in lang, manage your account lut kit in lang. Anoiya jit langa menu in khun lut in lang, security in lut in lang. Signing into Google in lut in lang. Forgot password chu me in lang. Try another way chu me in lang. Tua chu Google account nung jat thei kit na dinga chu password thah kisem ngai ahin, password thah tun type in lang, na dei dei number tam chu chu ki type in lang. Na type jou le anoiya confirm a chu, achunga number na type mama chu type in lang. Na type jou le save password chu me in lang. Anoiya continue chu me le chun phatai. Thank you for watching, guys. See you next video. Bye bye.